Birsa Munda do abue ongso bongso ren hor. Endo tising parliament re mina, parliament re akine photo jake mina, endo akewa bongso ren hor ko tising abu ninin taklif re mina bue. Tising abue en ongso bongso ete tara do ostom onusuchi re sikruti ko name tana, ando abu ho hon ko china re sikruti kabu nameya. Name teya dorkar chika ge? Endo tising nen Bir Birsa Munda tikine danang dilang re abu meno sopoth chi jurung bu idiye, hujuten somoy re jab tak abu ostom onusuchi re abue bhasha kabu samil iriye kede, chain se china ko mene leka, सांस लेने नहीं देंगे, neta montri ko paresan renga ko. Eya chika ge? Endo na abu kajiye Birsa Munda jorong jid. China abu kajiye jorong jid, jorong jid. Birsa Munda amar rahe. Abu kajiye amar rahe, amar rahe. Kaji de jorong jid. Jorong jid. Ne none julunge. Chalo endo. Tising abu Bir Birsa Munda tikine danang dileng re mido jagar, mido ulu, abu do en bongsoj ren hon ko, abu mido jibon kede kete bu kajiye, sorkar tare dabi bu rikeya, Birsa Munda jorong jid! Birsa Munda jorong jid! Birsa Munda amar rahe! Birsa Munda amar rahe! Birsa Munda jorong jid! Birsa Munda jorong jid! Birsa Munda amar rahe! Birsa Munda amar rahe! Isu isu bitiam, machar dubekan mantan lecturer gomke tikin, Pingo babu, ando jage abu ujuken dada teko, Pingo saheb teko, abu Sirke saheb teko, isu mane jagar, na chimin ho abu rasa sanang buten. Susun chimin ho rasa buten. Kaji pe mantan ando ge Sirke saheb nete aro 1 ghanta gan jagar mo. Budi eto ita isu dorkara. Acha, jagar ayum sene butin rasa. Ina pore ando mise bu jagar goinya. Mise bu jagar lenoa. Mise bu rasa lenoa. Ready che? Endo jau nenden organizer abu Joysing Gagrai isu kurumutu kene, hujuten somoy re, Joysing somoy re, nelka ge abu somaj lagi kurumutu, abu Adivasi society lagi, ro somaj lagi.